la main de la momie à un voyageur. Vous m'avez rapporté de l'Égypte mystique un austère présent, digne d'elle et de nous, un sombre objet choisi dans l'hypogée antique, et garde le colosse au front superbe et doux, assis dans le désert, les doigts sur ses genoux. Ce présent, c'est la main délicate et raidie d'une reine, portant, voilà bien 3000 ans, sur sa tête petite, élégante et hardie, avec le bandeau d'or brodé de feux tremblants, la vipère divine aux yeux étincelants. Cette main, quand la femme aux longs yeux ceints de bistre, fille des pharaons, belle et jeune vivait, dans le fond des parvis faisait frémir le sistre, devant le Dieu, vers qui ce bruit seul arrivait, ne troublant point le songe éternel qu'il rêvait. Ou bien elle tenait, la main frêle et mignonne, un lourd sceptre massif à la crosse d'or fin, dont l'ombre dominait le désert monotone, et, sur l'âpre étendue où les lions fins, loin du grand Nil d'azur, se prolongeaient sans fin. Lorsque les courtisans, nombreux comme une houle, encombraient du palais les larges escaliers, cette petite main, il la baisait en foule, elle qui, levant un de ses doigts déliés, pouvait faire tomber leurs têtes par milliers. Et souvent, dans la paix des nuits calmes et chaudes, sur la terrasse haute où meurt tout bruit de cour, sous la lune faisant luire ses émeraudes, lente, elle errait, la main si douce, au fin contour, parmi les noirs cheveux d'un prince fou d'amour. Ces choses se passaient voilà 3000 années. Elle est là, cette main, parmi mes bibelots. Sa grâce, sa fierté sont encore devinées. Aussi, des temps lointains bravant les sombres flots, j'évoque à son aspect de magique tableau. Pauvre petite main de royale momie, dont l'aromate encore a d'étranges parfums. Je t'aime, je te prends comme une main d'ami, loin du présent morose et des jours importuns. Amène-moi, veux-tu, vers les soleils défunts. Hélas, ma main de chair, ma main vivante et rose, qui sur la bandelette autour de ton poignet, ou sur tes maigres doigts sans nul effroi se pose, doit vivre moins que toi, que l'Égypte craignait, et sauva par les soins que son art enseignait. Mes doigts vivants, à moi, se réduiront en cendres, et les tiens garderont leur exquise raideur. La tombe où promptement il me faudra descendre, des sépulcres du Nil n'a point la profondeur, car la mort est chez nous, ô reine, sans grandeur. Reste au moins avec moi durant ma courte vie, petite main rigide que baisait un roi. Ce qui t'a fait frémir et ce qui t'a ravi, vois, après 3000 ans m'enchante ainsi que toi. De l'éternel amour, c'est l'éternel et moi. Le colosse de même nom, la plaine, autour de Thèbes est morne, immense et noire. Au bord du large Nil, les lions viennent boire, car l'homme en ce désert n'est plus seul souverain. Elle est morte, la ville où s'emporte des reins. Le rude Assyrien, le dur Sardanapale, qui prend son prisonnier tout vif et qui l'empale, lui qui s'enorgueillit de mille atrocités, a foulé sous ses pas la reine des cités. Passant, muet et fier, de portique en portique, il a par ses dédains rendu l'insulte antique. Son cœur s'est dilaté, car n'est-il pas le fils des aïeux que toute messe vainquit à Carchémis? Depuis, Ninive en vain, haï et solitaire, s'était bien haut dressé au-dessus de la terre, mettant son pied vainqueur sur la nuque des rois, sans pouvoir effacer l'injure d'autrefois. L'Égypte, avec son prince au visage d'Éphèbe, l'Égypte altière et douce avait conservé Thèbes. Saignante et divisée, elle montrait toujours la ville éblouissante avec ses deux séjours,
tous deux aussi remplis d'étonnantes merveilles, les tombes au palais étant toutes pareilles, l'un peuplé des vivants, l'autre où rêvaient les morts. Et Nini y songeait ainsi qu'à son remords. Cette Thèbes, elle était comme un songe, un grand mythe, que n'avait vu jamais l'œil d'un guerrier sémite. Pour la cité hautaine, il n'était nul danger, pire que recevoir un impur étranger. Et voici, cet opprobre est donc tombé sur elle. L'Égypte s'est brisée ainsi qu'un roseau frêle, comme l'avaient prédit les prophètes des Juifs. Thèbes est détruite, et des lotus plaintifs, seuls, quand le vent du soir les froisse au bord des ondes, et réveille l'écho des ruines profondes. Amon, Dieu protecteur, soleil, divin flambeau, qui te couche ainsi que l'on entre au tombeau, et qui, chaque matin, dans l'aube solennelle, monte, gardien sacré de la vie éternelle. Parle, et dis par quel crime inconnu, Dieu jaloux, ta ville sainte a pu mériter ton courroux. Toi, pour qui se dressait, marchepied, autel, trône, ces temples merveilleux et ces larges pylônes, ces monstrueux piliers dans l'ombre des syrinx, toi pour qui s'alignaient à l'infini ces sphinx, tu l'as donc repoussé et n'as plus voulu d'elle. Et Thèbes, cependant, te demeure fidèle. Ils se sont tus, c'est vrai, les hymnes d'autrefois. Le carnage a réduit au silence les voix. L'atroce Ninive, aux narines farouches, en arrachant les cœurs, a su fermer les bouches. Sur la cité splendide où tu régnais, toi seul, les sables du désert étendent leurs linceuls. Dans l'éclatant midi, ta cruelle lumière montre le palais vide et l'autel en poussière, et nul n'affronte alors ton visage irrité au soleil. Mais à l'aube, où ta douce clarté glisse si tendrement sur la ville en ruine, semblant la baigner toute en des pitiés divines, quand tes premiers rayons effleurent ses sommets, elle t'adora sans se lasser jamais, sans dans son sein meurtri son grand amour renaître. Elle s'apaise, oublie et sourit à son maître. Et dans la plaine rose, aux lueurs du matin, le colosse au regard perdu dans le lointain, qui peut fixer sur toi sa prunelle de pierre, et qui te voit surgir sans baisser la paupière, dans son sein de granit déchiré trouve encore un chant harmonieux pour le cher soleil d'or. Une victoire de Ramsès II. La lutte est achevée. Au flanc du Liban noir finissent lentement les sombres agonies. Et la mort, dont le sang et la pourpre du soir, l'un après l'autre éteint les prunelles ternies. Ramsès le Grand, debout sur son char, veut savoir des rebelles tribus qu'il a si bien punis, combien de vaillants fils, leur joie et leur espoir, jonchent des monts hautains les pentes infinies. Car il faudra l'inscrire au temple de Luxor, pour que vers l'avenir il prenne son essor, ce nombre glorieux d'existence fauchée. Aussi, devant leur roi, les scribes attentifs comptent l'épais monceau des mains droites tranchées, qui montent et montent encore sous les grands cieux plaintifs. Les loisirs de Sardanapale. Couché sur un grand lit d'ivoire incrusté d'or, une coupe en sa main, le roi Sardanapale repose, ayant au front le rubis et l'opale, le pauvre autour de lui forme un vert corridor. Il songe aux ennemis dont il brisa les nuques, faisant couler leur sang comme un rouge nectar,
sur l'autel éclatant de la divine Istère, et l'éventail palpite aux mains de ses eunuques. Il ne fut point en vain courageux et fervent. Il n'a point invoqué sans raison la déesse. L'élamite a cédé sa terre et sa richesse, et soudain s'est enfui comme la paille au vent. Et l'orgueil vainqueur compte dans sa pensée les dépouilles sans nombre et les troupeaux sans fin, qui rapportent l'albâtre et l'argent et l'or fin, des palais tout fumants, des Suzes renversés. Il rit, car il revoit, dans son clair souvenir, les prisonniers se tordre en d'horribles supplices, et les griffes de fer déchirer les chairs lisses, et de l'orbite noire l'œil frémissant jaillir. Il sait qu'en ce moment au rempart de Ninive pendent des pieds, des mains et de sanglantes peaux. Lui, dans ses beaux jardins, trouve d'où son repos, car l'épouvante enfin tient la terre captive. Et devant lui, très droite et rose de bonheur, sur un siège pompeux, sa jeune souveraine, l'épouse de son choix, sourit, belle et sereine, se demandant quoi rêve son cher Seigneur. Elle a pendant longtemps pleuré de son absence, regrettant les baisers de l'effroyable roi, et murmurant le nom qui jette au loin l'effroi de ce nouvel assureur qu'on craint et qu'on encense. Et ses yeux, ses grands yeux aux longs cils de velours, contemplent, enivrés, le visage inflexible qu'ils ont vu dans les nuits à l'extase indicible, souvent pâlir de joie en ses noirs cheveux lourds. Ainsi tous deux, assis à l'ombre des grands arbres, et l'amoureux enfant, lui conquérant autant, dans leurs songes perdus, achèvent leur festin, et le soleil couchant colore au loin les marbres. Sans un geste, autour d'eux les muets serviteurs restent pleins de respect, ainsi que des statues. Même instinctivement, les harpes se sont tues, éteignant par degrés leur accord enchanteur. Mais le son qu'à l'asile faudra qu'on enseigne aux branches d'un palmier, près de ce couple heureux, et de son col tranché montrant le disque affreux, la tête de Tumman, le roi de Suse, saigne. La légende de Setni-Kamoïs, conte de l'ancienne Égypte. Setni, prince royal, qui porte sur la tempe, bien que père déjà, la tresse des enfants. Du grand temple de Phta descend la large rampe. Ra, l'éternel soleil, dans les cieux triomphants, quittant, jeune et joyeux, le sein d'Isis sa mère, monte au fond des déserts au sable étouffant. Et l'antique Memphis, où rien n'est éphémère, plus haut que ses palais élève ses tombeaux, dont l'ombre inviolée enferme sa chimère. Mais Setni-Kamoïs, outre calmes et bas, soudain a vu passer sous les brillants portiques une femme aux yeux vifs ainsi que deux flambeaux. Couverte de joyaux figures mystiques et de longs vêtements brodés d'un très grand prix, comme cortège là de nombreux domestiques. Le prince, à son aspect, s'est arrêté, surpris. Ses longs yeux sont si doux, sa bouche si hautaine, qu'un désir invincible entre en ce cœur épris. Il est le fils du roi, la conquête est certaine, puis ce n'est, après tout, qu'un caprice léger. Il suit la jeune femme en sa marche lointaine. Mon père a cette ville, dit-elle, étranger. C'est un homme puissant, grand prêtre de Bubaste. Je suis pur. À mon lit, il ne faut point songer. Lui qui vit dans l'orgueil, dans la pompe et le faste, et qui jamais encore n'éprouva de refus, l'aime pour sa pudeur et sa fierté de caste. Ses fils, les pharaons, se troublent, tout confus. Son front, qui sarrasin de la double couronne, rougit, mais il proteste en longs propos diffus. Elle, un éclair aux yeux, sourit et lui pardonne.
Ses lourds cheveux tressés tombent sur son col nu. Ses anneaux, en marchant, font un bruit monotone. Elle dit simplement et d'un air ingénu: « Je m'appelle Taïa. Viens dans notre demeure. Tu me respecteras, puisque c'est convenu. » Lui sent qu'il va la vaincre, ou qu'il faut qu'il en meure. Dans un léger canot construit en papyrus, tous deux ont traversé le large bras du fleuve, sur la rive duquel s'ouvrent les bleus lotus. Taïa songe à conduire habilement l'épreuve. Sa lèvre rouge garde un pli mystérieux, l'œil ardent de cette nid de sa beauté s'abreuve. Dans la riche maison il entre, curieux. Les murs sont recouverts d'onyx et d'émeraude. Il suit la chaste fille au doux front sérieux. Elle va jusqu'en haut. L'atmosphère plus chaude se charge de parfums pénétrants et subtils. Elle éloigne d'un geste une esclave qui rôde. Ils sont seuls maintenant, seuls. Et que disent-ils? Cette nid n'ordonne point. Il sanglote et supplie. Elle, de son réseau tend et serre les fils. Voici que s'ouvre enfin sa lèvre si jolie. Je suis pur. Il me faut, si je cède tes biens, que tu me donneras pour ma honte accomplie. Et le prince répond: oui, si tu m'appartiens, tu posséderas tout, mon or, mes fines pierres, mes perles, mes émaux, mes coursiers syriens. Signe-le, dit Taïa sans baisser les paupières. La jeune fille a fait préparer un repas. Cette nuit voit ses lenteurs d'un œil triste et farouche, mais elle rit toujours et ne se livre pas. J'ai, dit-il, tout à l'heure, apposé mon cartouche sur la donation que de moi tu voulais. Viens, ne résiste plus, car j'ai soif de ta bouche. Elle reprit: là-bas, dans tes lointains palais, tu possèdes, je crois, des enfants légitimes, et les miens, si j'en ai, deviendront leurs valets. Non, dit Satni, je puis combler tous les abîmes. Je serai roi, Taïa, je serai maître un jour. Tes fils ne naîtront point pour être des victimes. Alors Taïa lui fit jurer par son amour, grondant au fond de lui comme un fauve qui râle, qu'il ferait de leurs fils des princes à sa cour. Et Satni le jura, les yeux fous, le front pâle. Dans leur riant boudoir, ils sont tous deux assis. Leurs sièges ont pour pied des griffes de panthère, et dans leur coupe d'or coulent des vins choisis. Taïa contraint Satni à le temps se taire. Lente, elle prend des fruits, prétend avoir faim. Son grand œil sombre est plein d'un irritant mystère. Un souple aspic d'argent orne son poignet fin. Son pied foule un tapis qui vient de Babylone. Ce repas, il faudra pourtant qu'il prenne fin. Près de cet homme au sang jeune et vif qui bouillonne, elle garde un visage impassible et très froid, comme un masque d'Hathor en haut d'une colonne. Lui qui souffre, pourtant l'amincit, car il croit qu'elle ignore encore tout de l'ivresse insensée, et la force lui manque, et son désir s'accroît. Alors Taïa sourit à sa propre pensée.
Tes jardins tout à coup montent des sons joyeux. Tes enfants, dit Taïa, sont venus de la ville. Mes enfants. Il tressaille et s'étonne, anxieux. Elle, dont le beau corps cache une âme très vile, sait qu'enfin le moment décisif est venu, de dompter tout à fait l'amant lâche et servile. Elle ouvre sa tunique et montre son sein nu. Puis son bras merveilleux sort de la mousseline, tout son vêtement glisse, à peine retenu. Ce qu'il recouvre encore, le prince le devine. Alors l'infortuné, muet, tombe à genoux, ne pouvant qu'adorer cette forme divine. Et Taïa, se penchant, lui dit d'un ton très doux, « Fais mourir tous tes fils, les miens auront ton trône. Puis ôte, si tu veux, tous ces voiles jaloux. » Il crie, étend les mains comme pour une aumône. Sur le grand lit d'ébène et d'ivoire ajouré, parmi les draps soyeux que son corps souple froisse, Taïa met la splendeur de ses membres nacrés. Satni, n'espérant plus que son amour décroisse, pour l'assouvir enfin n'a prononcé qu'un mot. À présent du jardin montent des cris d'angoisse. Blême, le prince laisse échapper un sanglot, mais Taïa le regarde, impérieuse et tendre. Sous sa prunelle aiguë, il s'apaise aussitôt. Tout se tait, aucun bruit ne se fait plus entendre. C'est ainsi que Satni fit mourir ses enfants, qui portaient comme lui la tresse sur la tempe, pour la femme qu'il vit, sous les cieux triomphants, du grand temple de Phta gravir la large rampe.